Ва алейкум салам, Мухьаммад, марша вогӀийла. Ирсалам, Иерусалим, Ирселам, и лам, и суна схьамоттарехь, хӀинца Нохь-пайхамар кӀоргкема а долуш, Адам-пайхамаре зерат долуш, цуьлла боккха Ирселам мичахь бу? Вала Иерусалим къовсар бу, Ирселам, Иерусалим къовсар дай бохуш, вала дуьйцуш долу хӀумаш дац уьш тхуна, гӀамар аренаш тӀехь. Киснахь доллар ца хилла, хьагар лийр волуш, жоьгташ тхуна, искусственный тхуна, тоьхна долу адам цига дӀагулдан. Мел дукха ойла волавелчий, мел дукха хьо леха волавелчий, иза Израилехь дерг, иза Израилехь долу маьждиг тхуна. 1000 шо хир дуй ца хаьа цунна. Оццул состояние тӀехь 1000 шарахь лаьттар дуй хаьа цунна. И мраморш, краморш, хӀумаш, лечкъош, и хӀумаш хьагуллеш цига тхуна, гӀомар аренаш тӀе тхуна. Иза а кхоьллина тхуна, Иерусалим ю бохуш. ТӀаккха. Марат, ничего не фантазирую, я говорю то, что я слышу. Ирселам, Ирсалам, Ӏуьйранна дукха-дукха тӀаьхьа йолу цига Ӏуьйренна дона. Дукха делкъахь хьалаболу цигахь малхам дона. То есть и Ӏуьйре салам, утренняя заря тоже там, и Ирселам, и Ирсалами, то есть лестница в небес. Дукха хӀумаш, и нохчийн мотте дозалла хӀун ду аьлча, муьлххачу агӀора цхьана маьӀне дагӀар ду аьлла ду. Салам, муслим, мусульман, иштта ша дерриге а дона, мусалам, иштта дукха иза, цхьаьна догӀуш дукха дона. Нормально дона. Амма алар дона. Когда откроется правду, истина, Делахь хир ду и дона, чӀогӀа маьттаза сурт. Вай дайша шийцина къойла а шийцина къи дона, ваккхе вийр воцуш волу толам баьхна-кх цунах дона. Вай даккхий дуьйр доцуш долу толам. То есть, как мы ошибались, вай ошибаться а деш, вай дӀабахана дай, уьш дага оьхуш дуй, оццул тилар чу биг баьӀшерашкахь. ТӀулг тӀехь тӀулг буьтур бац аьлла. Вовшах яьккхина ма ю первый дона, Иерусалим дона. ХӀунда, так что нормально дона. Дала и дона, и хан тӀекхачахьара. Хьуна хууг, хьоьга хьа а дуьйцуьйтуш. Сайн гуш дерг шуьга дӀа а дуьйцуш дона. Иштта хьал ду шуна. Дала нийсонна тӀе нисдойла вай. Дала барт цхьаъ бойла вай. Дала бусалба дин айо лакхадаккха Дала хьуьнар лойла вайна дона. Другой язык, у нас язык не существует. Вай Нохь-пайхамар кӀоргкема вахкаш, теш ма ду вай дона. Мотт Нохьийниг хилла. КхидӀа тӀегулбинаш меттанаш дона. И арабой мотт, арабойлачеран мотт, и латтийн мотт, латийн мотт, Нохьийн мотт. Ша бегге цхьа мотт бу. Цхьана меттахь волуш хилла и дона. Вайн Нохь-пайхамар мотт бу вай вовшах бетташ берг дона. Нохь дохку дуьнен чохь, после потопа хилларг Нохьийн мотт бу, нохчийн мотт бу. Бац хӀинца де чеченский мотт. Нохчийн мотт, Нохьийн мотт. Так что, Марат бохуш дерг ду, хьо ца кхета дона. Дуккха ма гуш дер ду. Дер дона. ХӀара гуш даккхун ца лаьа моьтту хьуна. ХӀинца аса боьттина болу. Буьтуш гучубер болу дела. 73 тобане декъалур ду аьлла шен уммат элчано, Делан салам хуьлда цунна. 73 мотт бен о дуьнен тӀехь ба бац. Метташ бекъабелла. Французаш бу бусулба, немцой бу бусулба, американцаш юкъахь бу бусулбанаш. Царна цхьа массо а маттаца декъаделла ду вай дона. Иштта хьал ду. Так что массо а шен-шен метта хӀуттур долуш ду. Туркойн мотт, Бабас тур къуй бу уьш тхо. Туьйр дуй къуй. То есть воровали. Амин, везан Дела, Абу ТӀаьхӀир. Нет, там другое, дело в другом. Есть особенности языка, лингвистические особенности бывают. Хьажал, вот, допустим, в даргинском языке часто он, вот, вещь, слова, начинающиеся с негласной буквы, идёт впереди там буква «и». Ишкол, там, например, там, и так далее. Это и в наш язык пришло от них, ну, вот, это. Ишкол олу кхо, ишкол ма, школа ма, вот, это. То же самое в еврейском «ие» идёт. То же самое, да, он в абхазском «а». Это. Даже анекдот на эту тему есть. Да, почему в абхазском языке все слова начинаются на «а»? А кто его знает, типа, это? И что там особенности вот эти надо учитывать, когда ты вот эту лингвистику разбираешь, когда слово ушло туда, оно там трансформировалось, но учитывать особенность местных диалектов надо при этом и отсекать лишнее, ихнее отсекать. И ты «ие» убрал, получился Ӏуьйре салам. Это Ӏуьйре салам. Всё, там-то просто, дон, на самом деле. Да, машалла. Аптис бохуш дерг, ирсе лама, ва алейкум, алейхиссалама, и салама. Иза салам, салам, произнести хилар, алейхиссалам. Аллах и салам. Скажи это, моя гора. Так что вай мотт нисбан болахь вай дона, хаза нехан санна зубами надо, придётся нам цепляться. Абу ТӀаьхӀир, Иерусалим — это не ирсе лам, а Ӏуьйре салам. Ӏуьйре салам. Гора утренней зари или света. Нийса дерг и дон, не надо, дон, фантазировать, кхетий. Хууш ду и. Всё это уже известно. Так что первый Иерусалим мичахь вайн уже хууш ду. Не торопи события. Давайте, цхьа ковчег дерг чекхдаккхийта вайга, ну. Важа дерг шуна гучудаьлча, мел цецдевр ду вай, дон. Шаьриг. Давайте, машалла. Ассаламу алайкум. ХӀун деш ду, могуш Ӏай вай? Массаьрга салам-маршалла ду. Марат, Абу ТӀаьхӀир, лингвистик чу хаьхкина аша. Правильно. Иштта хӀораммо шен-шен хетарг юкъа а дуьллуш, дийца дезаш ду аша. Иштта бен цхьалха долуш дац хӀума. Ирс бохург сайн хетарг алий аса. И, Р, С. И Делан са бохург. Раббана. Ах. Ламма Иерусалим а аьлчи, Иерусалам а аьлчи, Ирселам, и Делан лам, и Делан лаам аьлла хета суна. Суна аса и сой далар ду вайна, вайна хетарг дуьйцуш ву. А Дала Къуръан чохь оха бохуш до къамел, ас бохуш къамел дан йиш йолушехь, ас и сой Делийниг бен дац, и коч цуьнниг ю. Ас и сойн коч. Я, и ас и сой шина кепара ду аьлла, дакъаза воккхуш, декъала веш дерг ду аьлла, дакъаза воккхуш дерг ду аьлла. Дакъаза воккхург шена бен бакъ, шена хетарг бен бакъ дац бохуш верг. И асисончуьра ду. А важа, да, алхьамдулиллахӀ. ХӀокху декъа со вилларна хастам бу-кх бохуш, воккхавер долуш долу. Оцу метта хьо кхачарна, цунах хьо тешийтарна, ирсе винарг, хьо ирсе винарг Делан лаам бу. Делан лаам эцу меттехь и нохкема сацар ду. И лам и бу, лаам и бу, ирс и ду, доллучу Ӏаламан ирс оьцийла цигахь хир ю, вай лаьмнашкахь хир ю, вай Делан лаам хилла и ирс хӀокху лаьтта букъа тӀе доьссина меттиг, уггар хьалха ирс бохуш долу хӀума, и Дела Ша ву, Деле бен ирс дац, Цо бен луш ирс дац. Цундела шен лаам боьжна меттиг олий, шен кхаж боьжна меттиг олу цунна, цуьнан лаам эццехь хили, эцу метте вахьа а воьссина, эцу меттехь нохкема а ду, массо а пайхамар а ву, массо а кхерч ю, ИбрахӀимийниг бист кхаччалц. Нуха ваьхна бух бу, цуьнан бахам лаьттина меттиг ю, ХӀарон, Муса лаьттина меттиг, бахам лаьттина меттигаш ю. Иштта ирсе даха йиш йолуш. Ахьмад-Хьаьжина а дан ирсе даха вай цкъа мукъана гуттар дала а ца гӀерташ. Адамашна юкъахь дукха иблис белхалой карабо, Нохчийчохь къаьсттина дукха бу уьш дуьхьал. Шайна ца хуург дуьйцуш, Делан дош галдаккха гӀерташ, халкъашна юкъахь кхетам дӀабаккха, зулам даржо, зулам тӀаьхьахӀиттийта халкъаш дуьхьал. Оцу кепара и белхалой хилар бахьанехь, дуьхьал кхетамца болх бан безаш нисло. Ткъа хӀара болх бар ма дуьхьал синкъераме гӀуллакх дац дуьхьал, къинхьегам болх бу хӀара дуьхьал. Делахь ца беш ца болуш бу, харцонна дуьхьал бакъонна дош ца аьлча, харцоно толам боккхур бу. Дуьнен чохь бехалла яржар ю, иштта кӀезиг а яц дуьнен чохь бехалла. Мусагахула Дала делла долу дахар, пути, тептар, 11-гӀа коьрта тӀехь, глава, 11-гӀа глава, яздина ду Дала, Делера дош ду иза дуьхьал. Дала Къуръан тӀехь чӀагӀдеш ду и шегара хилар, и бакъонца хилар дуьхьал. Дала боху, долчу лаьтта тӀехь цхьа мотт а, цхьаъ дешан куц дара. Цхьа мотт а, цхьаъ дешан куц дара. Был язык, один язык и одно наречие. Малхбалехьара буьйлабеллачу царна Шинар, Сеннар латта тӀехь шера аре а карийна, цига баха охьахевшира уьш, боху Дала. Малхбалехьара схьабуьйлабелла Адам тӀаьхье. Шинар олуш йолчу меттехь, Сеннар олу цунах, оьрсийн матта даьккхинчугахь и ш юкъахь доцучу матташкахь с хуьлу цунах, Сеннар латта тӀехь шера аре а карийна, цигахь баха охьахевшира уьш, боху. Ткъа и меттиг мичахь юьйцуш ю? Иза Тигр, Евфрат, оцу юкъахь йолу экъанца ду иза дуьхьал. И меттиг юьйцуш йолу меттиг дуьхьал. Тахана Ирак, уьш йолу агӀо ю иза дуьхьал. ТӀаккха элира цара вовшашка: «Кибарчигаш а йина, уьш цӀарца ягор ю вай». Еттина кибарчиг хуьлу-кх цунах тӀаккха. Иштта тӀулгийн метта кибарчиг а еш, буьйлабелира уьш. Ткъа боккха смола кира меттана леладора цара. Юккъе дуьллуш, тӀе цӀанна хьокхуш де хьуна. Боккха, оьрсийн, нохчийн маттахь, хьалхалерчу дашца вай боккха бохург смола ду, лаьтта смола, земляная смола, лаьтта хьадолуш долу. ХӀинца нефть санна, де хьуна, долуш хилла ду иза, хьалха цӀа хьархьа. Дина Ӏамнаш долуш де хьуна, боккха Ӏамнаш долуш де хьуна, смола. Элира цара: «Стигала кхаччалц гӀала а, гӀап а юттур ю вай, ваьшна цӀе а еш, вай долчу дуьненна юьхь тӀехула дӀасадаржале. Вовшийн шайн цӀе, тӀаьхьенна цӀе е, стигала кхаччалц гӀап а юттуш, оцу гӀапца гӀала а йолуш де хьуна. ГӀишло йийр ю шаьш», — аьлла, буьйлабелира уьш боху Дала де хьуна. Лаьтта тӀехула шаьш дӀасадаржале, деба а дебна, дӀасадаржале. Дела охьавоьссира Адам бераша юттуш йолчу гӀопе а, гӀалане а хьажа. Элира Дала: «Цхьа халкъ а, цхьа мотт а бу, ткъа хӀунда дан буьйлабелла хӀорш? Дуьтур дац цара шайна дагадеанарг. И шаьш бан болийна болх буьтур бац цара. Шайн цхьа мотт, вовшашца кхетам мел бу, вовшех кхетам мел бу церан». Охьа а дисина, эбийр бу вай церан мотт, вовшийн къамелах ца кхеттачу кепара уьш. ХӀора тобанна шен-шен мотт лур бу, то есть оцу кепара дуьнен чохь меттан къастамаш болу халкъаш кхоллам хир бу бохург ду иза де хьуна. Иштта де хьуна, охьа а дисина шен маликашца Дала и адамашна маттаца хийцам бан, хӀора тобанна юкъахь хийцам бан, Ӏалашо лаьцна хийцина иза. Цигара баьржира уьш, Дала долчу дуьнен чу тӀехула. Ткъа йитира цара шаьш йотта йолийна йолу гӀала а, гӀап а, боху Дала. Цундела цӀе елла цунна Бабилон. Цигахь мотт а эбарна, цигара долчу дуьнен тӀехула баржа а барна Дала. Бабилон, Вавилон, и шахьар, цара ян йолийна йолу гӀап, гӀала, стигала хьалакхаччалц лекха хир йолуш. Оцунна и Вавилон аьлла цӀе тиллина оцу меттиг, Вавилон. Тахана и дош массарна девзаш ду. Иштта боху Дала Мусагахула девллаш долчу Товрат тӀехь. Ткъа Ризван Ибрагимов бохуш цхьа пурстоп велира. Суна схьахетарехь, иза а, кхин цуьнца цхьа накъост, и шиъ юьхьанца юьхьера вара моьттуш ву со, де хьуна, хилам кхин а хьалха а болуш бара, де хьуна, иштта цхьацца дашца шайна хетта-хетачу кепара и куцнаш деш, де хьуна. Ткъа цо Къуръан нохчийн маттахь даийтина ду, нохчийн маттара галдаьккхина ду иза, бохуш, оцу Ӏарб дешнех цхьацца киртигаш а йохуш, шена хетта-хетачу кепара цуьнан тидам а беш, тидарш а деш дегӀан, нах Ӏеха волавелира, Ризван. Ткъа шайгара хьадала оццул хӀума хиларна баккхий беш, Ӏовдал нохчий а дегӀан, цунна тӀаьхьахӀиттира. То есть иблис цӀог лецира оцу наха дегӀан. Иблис цӀог лецира. Иблис ма дай и харцо юкъайоккхуш дерг, нах Ӏехош дерг. Ткъа цуьнан цӀог лецира нохчаша дегӀан, дукхахболчара дегӀан. Ӏарбойн мотт бан а бац, жуьгтийн мотт бан а бац дегӀан, иза искусственно юкъабаьккхина мотт бу шаьш дегӀан. Нохчийн мотт харцахьа а баьккхина, кхоьллина мотт бу Ӏарбойн мотт, дуьнен чохь мел болу мотт боху. ИбрагимовгӀар, хӀинца Марат ву бохучара дегӀан, цунна цхьаьна хӀиттинчу оцу накъосташа дегӀан. Иза цхьа французский революци еш хилла Марат, юха Наполеон инарла хилла волу Марат, цхьа дуьне доккхур ду шаьш бохуш дегӀан, цхьа боккха хийцам бийр бу шаьш бохуш дегӀан, Ӏалашо йолуш юкъабевлла нах бу уьш дегӀан. Кхетам боцуш, иман доцуш, Делаца мостагӀалла лаьцна, Делаца къовсам баьккхина нах бу уьш дегӀан. Ткъа Дала Мусагахула деллачу Товрат тӀехь ша кхоьллина бу боху массо а мотт дегӀан. Цхьана вовшийн адам кхета а кхетта, оцу кепара гӀуллакх цаьрга ца дайта дегӀан. ТӀаьхьарчу заманахь, дуьне цӀандинчул тӀаьхьа, юха цхьа мотт хир бу, цхьа дин хир ду, цхьа халкъ хир ду аьлла а ду Дала дегӀан. Дела ву-кх адам кхоьллинарг, дуьне, Ӏалам кхоьллинарг дегӀан. Я Ризван Ибрагимов вац, я Марат вац, я церан накъостий а бац. Шаьш туьйралш йолчу бехаллина а дегӀан, Ӏуналла ца далуш болу дуьненан Ӏуналла далур дац оцу нахе дегӀан. Къуръан тӀехь Дала Б сурица тешалла до Ӏарб мотт хилар а, оцу Ӏарб маттахь Къуръан даийтина хилар а дегӀан. Б сурица. Цхьана сурица дина а ца Ӏа, шина сурица дина а ца Ӏа, кхаа сурица дина а ца Ӏа, деа сурица дина а ца Ӏа, пхеа сурица дина а ца Ӏа. Ялх, ворхӀ, бархӀ дегӀан сурица тешалла до Дала дегӀан. Ткъа вайн чеченийн кӀел юкъабовлуш болчу пурс топаша дегӀан, хӀан, Дела бакъ вац боху, Далла хӀумма а ца хаьа, хууш дерш шаьш ду. Шаьш Ӏелам нах ду. Ӏелам, Ӏалам, боккха чулацам болуш ду, Дела воцчуьнга хьисап далур доцуш дегӀан. Ӏалам, Ӏелам, боккха чулацам бу цуьнан. А Ризванна я Маратна шайн мер кӀелахь дерг а ца го. Шайн дегӀаца дерг а ца го. Шайн когаш кӀелахь дерг а ца го. Шаьш Ӏелам дай бу. Бац. Юсуп сурица яздина ду. Алиф, лам, ра. ХӀара билгало ю кхеташ яздинчунна. Оха Ӏарбан маттахь даийтина шу цунах кхетийта, боху Дала. Ӏарбан маттахь даийтина шу цунах кхетийта. Мухьаммад-пайхамар Ӏарб халкъ юкъахь хиларна, и цуьнан мотт дегӀана, Ӏарб хиларна дегӀана, царна кхета атта хилийта, цигара дӀа гочдеш дуьнен чухула даржор а долуш даийтина ду Къуръан дегӀана. ХӀан-хӀа, Дела бакъ вац боху Ризванас, цуьнан накъосташа, аса Марат-гӀар дегӀана. ШолгӀа сура, Тахьа. ХӀара оха даийтина шуна Ӏарбан маттахь. Оха масах кхерам а гайтина, боху. Делах кхерабала тарло уьш. Я цо царна юха а дагалацам лур бу цунах. ШолгӀа, Тахьа боху сури тӀехь ду. Ӏарбан маттахь даийтина ду боху Къуръан дегӀана. КхозлагӀа сура, мукъамхой, поэты, мукъам беш берш, поэты. 194-й, 194-гӀа аят. Хьан даг тӀе хьо цӀенчех хилийта, цӀеначу Ӏарбан маттахь. Цунах ду хьалха яздинчу тептарш тӀехь. ЦӀеначу Ӏарбан маттахь боху Дала дуьхьа. Ийна бу а ца боху цо иза. Я нохчийн маттах кхоьллина бу а ца боху цо иза. Я оьрсийн маттах кхоьллина бу а ца боху, я жуьгтийн маттах кхоьллина бу а ца боху цо иза. ЦӀеначу Ӏарбан маттахь боху Дала дуьхьа. А хӀокху пурстопаша, вай Нохчийчохь баьржина болчу пурстопаша, хӀан, АллахӀ хӀумма хууш вац боху. Ардангаш, толпы, сура. ХӀокху Къуръана тӀехь оха адамашка кховдийна бес-бесара дийцарш. Бес-бесара дийцарш. ХӀокху Къуръана тӀехь адамашка кховдийна бес-бесара дийцарш. Цаьрга ойла яйта. Ӏаьрбан маттахь хьийза а ца деш, нисса, уьш Делах кхоьруш хилийта, боху Дала дуьхьа. Кхетам, разъяснение, шолгӀа аят. Иза къинхетаме а, лазаме а волчу даийтинарг. Къинхетаме а, лазаме а волчу даийтинарг. Яздинарг шен кхоллам Ӏарбан маттахь кхетам болчу адамашка кхеташ даийтина. Иза дикан хаам беш верг, иштта гучудоккхуш верг. Амма дукхах берш дӀахерло цунах, ладогӀа ца лууш, боху Дала, тӀаккха Ӏарбан маттахь. Хьехам, совет. Оха схьадоьллу хьуна Ӏарбан маттахь хьоьга нана-гӀала а, цунна гондахьа ерш а Ӏамаяйта. Гулло дийнах Ӏамадайта, шеко а йоцуш, хиндолчух цхьа дакъа адамаш ялсамане а, важа дакъа жоьжахате а хир долуш. ТӀаккха Ӏарбан маттахь боху Дала, хастам хир ву. Ткъа пурстопаша Нохчийчохь болчу, хӀан, Дела хӀумма хууш вац боху, я ван а вац иза. Къуръан яздина ду цхьамма, Таврат, Забур, Инжил дерриге а цхьамма яздина ду, Дала даийтина дац боху. Куцаш, украшение бохучу сури тӀехь. Кху сирларчу яздарца чӀагӀо йо оха Ӏарбан маттахь яздина иза, шуна кхеташ хилийта. ТӀаккха а юха а боху, Ӏарбан маттахь яздина Дала. АхӀа, вай пурстопаша, чеченский пурстопаша, бакъ дац боху, Дела ван а вац, бакъ а вац. ГӀамарш, пески. Кхул хьалха Мусагахула яздинарг дара тхьамда а, къинхетам а. Мусагахула яздина Таврат тхьамда а, къинхетам а дара боху шегара АллахӀа. ХӀара а Ӏарбан маттахь бакъдолу йоза ду. Зулам дай гуча а баха, дика дечарна дикан кхаъ бан. ТӀаккха а боху Дала, Ӏарб маттахь ду шен Къуръан. Ткъа вай пурсто ша бакъ дац, нохчийн маттара галдаьккхина ду боху. Ӏарб маттахь, хӀора маттахь шен-шен дешнаш ду, и цхьа дош схьа а лоций, шиш элп декъа а доькъуш, цунах а шайн кхетамехь а де хьуна, цхьа керла кхолламаш а беш а де хьуна, шайн хетачу кепара де хьуна. Адам галдаккха гӀерташ бу. Иерусалим стигала хьалха болуш лами а бу цунах де хьуна. Цунах ца деш цхьа а де хьуна, дуьйцуш дерг а леррина далийна ду, кхуза церан къамел, телефон чохь вовшийн дӀасадеш долу къамел, иза WhatsApp чохь дӀасадаржош кхаьчна ду соьга а де хьуна. Хьадаийтина нохнах кхеташ цхьа дош эр дарий ахьа аьлла де хьуна. Иштта дӀасадаржош ду адамаш галдохуш. Ткъа цундела ца аьлчи ца волу. Га а гуш, хаза а хезаш де хьуна, бат ихкина Ӏийчи Далла гергахь со бехке хир ву. Бехк сайн тӀера дӀабаккха, бакъдолу дош дӀакхачо бохуш ду аса хӀара. Адамаш цунах кхетахьарий, адамаш дӀаэцахьарий бохург дац сан де хьуна. Дела ву цунна де хьуна теш, лаам да де хьуна. АллахӀана лаахь дӀаоьцур, ца лаахь оьцур дац. Галваьккхинарг а, Дала галваьккхинарг цхьаьнгге нислур вац. Ткъа Иерусалим масийтта кепара де хьуна туьда. Ерриге а юха а оцу нохчий чу текхош ю Иерусалим де хьуна. Амма хаа ма ца хаьа царна, цуьнан хӀун бух бу, хӀун маьӀна ду. Нохчийчохь ю Иерусалим. Хин ерг. Но Дала кхоьллинарг цигахь ю, ша йолчу меттигехь. Иерушалам, Иерусалим, цуьнан кхетам, чулацам. Лакхара маслаӀат, лакхара маслаӀат, стигалара маслаӀат, Делан маслаӀат, машар, маршо, салам, шалам, шали, машар, мир бохург ду, шали, шала, салам, сала. Бес-бесара куц хийцало цуьнан халкъаш буьйцуш болчу меттанашка хьаьжжина де хьуна. Диалекташка хьаьжжина. А цуьнан маьӀна маслаӀат, машар ду. Шела, тахана Нохчийчохь йолу Шела, машар меттиг бохург ду, машар. Иза ЯхӀуда кхозлагӀчу кӀанта, шен зудчо вина волчу кхозлагӀчу кӀанта цӀе хилла Шела де хьуна. Сали олу цунах, Сала олу цунах. Селим меттиг хилла тахана Восток, Ближний Востокехь, Салим. Цигахь Малх-Седекъ бохуша паччахь хилла. И хьаваьлла меттиг а хууш дац, и кхалхар а хууш дац. Делан лай хилла ву иза. ИбрахӀима закат делларг ву иза де хьуна. ИбрахӀим, ша ЛутӀ кӀелхьара ваккха вахана цигара хьаяьккхина йолчу хӀуманах, шен караеана йолчу хӀуманах уьтталгӀа дакъа закат делла оцу Малх-Седекъана. Цхьаьний кепара цхьанхьа а де хьуна, и мичара хьаваьлла а, мича дӀавахана а кхетош йоза дац тахана дитина. Дала къайле йина ду иза де хьуна. Ткъа Ӏийса Малх-Седекъ хьаьспехь ву аьлла ду. Малх-Седекъ хьаьспехь ву. Седекъ бохург бакъверг, Малхи бохург паччахь, бакъволу паччахь. Иштта кхетийна ду. Оцу кепара оцу Шела, Иерушалам, дерриге а оцу тӀе далош Дала тӀаьхьара замана бина кечам бу. А хӀара пурстопаш, ХӀан-хӀа, Дела ва а вац, я велахь бакъ а вац, цунна хӀумма а ца хаьа, хууш дерг шаьш ду, Ӏеламдай а шаьш ду, Ӏилма а шайгахь ду, Ӏалам а шайгахь ду бохуш, де хьуна, харцхьа буьйлуш бу. Адам Ӏехош, адам тилкхаздоккхуш. Адам иштта а ма дац кхетам чохь. Дехьаваьлла цхьа пурстоп ву Кадыров Рамошка де хьуна. Даджал. Адам галдоккхуш, адам хӀаллакдеш. А хӀорш цунна гӀо деш бу. Адам кхетам ца доуьйтуш, адам Далла тӀе ца доьрзуьйтуш ду. Иштта хӀуманаш ду хӀокху дуьнен чохь, къаьсттина нохчашна юкъахь. Нохчашна юкъахь иблис тоба йоккха ю. Дукха бу. Ризван вара Ибрагимов, и Къуръан дуьхьал галдаккха гӀерташ дуьхьал. ХӀинца хӀара Марат, Мурат ву дуьхьал, иза дуьхьал, и ши накъост царна Нохь-пайхамар хӀордкема хьакарор ду, и хьакарийначунна тӀаьхьа дуьне шаьш шайн когаш кӀел дилур ду бохуш дуьхьал. ЧӀичӀ бу. Хьадаккха. Хьадаккха. Цигахь и делахь, хьадаккха. Цхьа кхаба каро тарло шуна цигахь, цхьамма лаьттах йоьллина, шен бехалш чохь елахь, я хьаъ чохь елахь дуьхьал. Галдоккху аша дерриге а дуьхьал. Адам галдоккху аша дуьхьал. Шайх Ӏехабала кийча берш дуьхьал. Деле цхьаьнгге а эшалур вац, цхьаммо а эшийна а вац. Делан дош кхочуш хир ду, Делан низам кхочуш хир ду. Дуьне цӀандийр ду. Оцу кепара йолчу дуьне галдоккхуш болу, харцахь доккхуш болчу пурстопех, иблис тобанах дуьхьал. Цул тӀаьхьа Делан пачхьалкх кхоллалур ю. Нохчийчоь лараме хир ю, амма тахана йолуш йолу тобанаш юкъахь йолуш хир яц, Нохчийчоь ясталур ю, чӀогӀа ясталур ю Нохчийчоь. Нохчийчоь дуьнен чу кхечу къаьмнашна юкъара адамаш догӀур ду тоьллачех дуьхьал. Шайх цунах яхь, юьхь йолуш дуьхьал. Сий а долуш дуьхьал. Ларам барца Дала оцу Нохчийчу балор бу уьш дуьхьал. Баха. Шен лайш. Массанхьа цхьаъ дин хир ду, цхьаъ уммат хир ду, Мухьаммад-пайхамар. Цхьа мотт хир бу, цхьа халкъ хир ду дуьнен чохь. ХӀокху Маратара, Муратара, вукхара а дуьхьал, мел шайн хабарш дийцахь, кхара мел чӀогӀа галдаккха хьийзадахь а дуьхьал. Толам хир бац харцонан. Цхьана юкъана адам иблисан тӀаьхьахӀоттийта, иблис тоба, жоьжахати тоба тӀеерзош, Дала луш ду оцу иблисе и нах Ӏехор. Но амма Делан лайш Ӏехалур бац, Дала чӀагӀбеш бу шен некъа тӀехь.